Baba thimo. Dasti, dasti, dasti hini sakalo. Oh, sakalo. Oh, oh. Chichi khe dasti, dasti. Hingke tabuk nini bahamjwkno le norok call rok khada khlai? Khlaikha, khlaimani rang rohoi maya hinwi sao, swkangno khlaikha, rang rohoi maya, sori hanya ma, bwsajwkno ba swkal mangsi chai tong kiphung. 1 bosor, 1 bosor 5 mas wngkha tabuk. Ang pension mana nangano. Abo sana ang tam khlai bachinai. Bo ano pusinai hinjao. Nasinai pe, nasinai pe hwnkhe. Jotono lamsogo Sikra Live Diri channel o norok joto display o Biswajit Debbarma no nugwi mankha na eba fireman Biswajit Debbarma. Bo tangwi thwikha, bahai khe thwikha, amo joto Tiprasa no kaham khe sai mano. Tei phano chwng tabuk o video jaga o tini nangkukma kok sanai eba teisa norokno muitu khlai riphinai. Takhuk Biswajit Debbarma bini office duty paiwi bike chalogwi nogo thang tongmani, phiyaba lama ordek sogwi kheno tokha kosomni borok bai manjagwi sal kwthang kwthangno bui togwi bwtharwi khibijakha. Yagulo kwbangma Tiprasa lukuno je bwtharnai Pinak Nath no romdi hwnwi khorang tisa justice sanmani nukjakha tei Pinak Nath police bai romjakha, tabuk jail bisingo hapjak hwnwi kok kasai tongo. Takhuk Biswajit Debbarma bwtharjakma yagulo eba thwima ulo nukhungni borok belai kheno tongna kosto wnglaikha, bihik, bwsa, buma, buphasong. Aboni yagulo kheno takhuk Biswajit thwimani bodla bihik chakri mankha, chakri manmai go. Agi puila jora Biswajitni bihik sao bini bwkra bwkrajwkno bono naikolwi thwiyasani bagwi naithangna hwnwi. Kintu ba jephuru chakri mano pension manwi tongo, aphuru hwnkhe khoksa puisa se rwlangliya, yakarwi se kwlangsio. A bagwino yang tabuk je Biswajitni buma bupha hwnkhe belai kheno bwkha dukhu nanglaiwi kaplaijak. Chini bwsa thwimani bodla to bihik chakri mankha tei pension manwi tongo, bahai khe chwngno khoksa phano riya. Chwng bwrwichwk pora bahai khe samung khlai chaitha manai. Chwngno pension simi phano rina wngthung. Amo hai khe Biswajit Debbarmani buma social media nukjagwi bini khani kok kwcharwi sai tongphaikha. Paithago chwng amono sanai, Biswajit Debbarmani bihik je o tongmung tongwi tongmani abo ekdom chaya kwlaio. Bwsai thwimani bodla chakri mankha, bo chakrino kaham kheno khlai tongthok bwsa khoroksano twiwi. Phiyaba je pension manwi tongmani o rangno phano bini bwkra bwkrajwkno rohorwi charwi khanina nango. Tamoni hinmale bwsani dartwi se boto o chakri mankha, pension mankha. Chakri manwi pension manma ulo hwnkhe tamoni bagwi bwkra bwkrajwkno sak nangya wngna nangba? O jaga kwbangmano uansukjaknai, babijaknai tongo. Tei chini chwlarokno obono kaisa kok kwcharna muchungo. Jesa samung khaina swkang buma buphano yakar maya jat twi kheno samungno khlaidi. Tini nwng o video no nai tongo, sabo saiman. Nwng jesa mungsa wngmani ulo nini bihik buda, nini ama babuni logi mungsa swk khaino. Mane joto ya, joto bwrwino chwng hamya hwno akok ya. Baksa nukhungni hamjwk ama haino wngwi tongmani kwlaio eba nugwino tongo. A bagwi uansukdi, bujidi, kaham hamya naiwi yapri sidi tei o video jotono share kharidi, plus nini hamjak borokno phano o video share kharidi tei bono swngdi, naidi o jaga chini takhuk Biswajit Debbarmani bihik le bwsai thwimalo chakri manwi se paithago hwnkhe bwkra bwkrajwkno sak nangya yakar kwlango. Hinkhe nwng boda ulo ang jesa mungsa wngwi thangkhe ani ama babuno nwng yakarwi kwlangno. Amo hai khe nwng bo swngwi naidi. Mane khe chwla hinkhe ba bini girlfriend no rohoto, bwrwi o video naitong hinkhe ba nwng bo nini chwla no hodi. Ang jesa mungsa wngma ulo phano nwng le ani ama babuno bwkra bwkrajwk hinwi phano respect de rwno, bomo hai swngwi naidi mang kokta. So nai naidi hinkhe chini takhuk Biswajit Debbarmani buma tabuk tamo kok kwcharkha, tamo sakha, jeta bini problem bini khani kok. Nana je nok nogo chwng to nugwi mankha. Nokni nok hukrokni obostha rok phai nuk phaikha. Phiyaba tini dophani bagwi tini langma chokha. Andolon khlaitani, yakheba fight khlaitani, nini cherai, mane, thwi thangjak Biswajit. Tabuk le tamo bo hai patimungni bagwi tini nwng camera bwskango phaina ba lukuni bwskango kok sanani nangkha? Ang khai pension ni bagwi ang sao. Agi je wngmani wngkha, ano pension bata jora ang salo thwimani, ang khe tam chai bachinai, ang abo naio ta. Nini je, nini sajlani, mane nini bahamjwk? Ani bahamjwk, pension bo maya hinwi sao, kintu pension mankha abo, mankha hinwi sao, 1 bosoro, Durga Puja ni double o ta. Lai thanai bosoro? Lai thanai bosoro, bisa wngkha ta. Wngkha khe 1 bosor wngkha taklini Durga Puja laikha hwnkhe, poilani Durga Puja laikha hwnkhe, poilani Durga Puja o ano 4000 chamai soho phaiwi riphikha, burima bo phaio. Tabuk su jora khe nono call rok khaiya ba nono wngkha da? Khlaiya, call bo khlaiya. Kaham de tongo nai phaiya. Bwsajwkni bagwi ri paikha, ri bo na phaiya, ano phunuk paidi bwsano phano ang khatangwi tongo. Pension ko ang sai maya, pension se maya hinwi sao. Hwnkhe chamai khai kiri kwlangkha, 10,000 pension hapkha chamai jok, jono 5,000 na hamjwk bai no. 5 puisa bo rohoya. Bwswk bisi rok kakha rang hoyang mani? Bisa, ek bosor bisa kawi tongkha. Khe norok phone rok ek bosor, tabuk koi mas wngkha? 5 mas wngkha. Ek bosor 5 mas wngkha, ano rang khoroksa roya. Norok le tam khai chalai tong nong? Chuak rok phaloi, abo bui paikha kai. Chawa ang kai o hajira thango ang. Kaham kwrwng khai hajira thango. Chuak rok songwi phalo, kwsai bogwi phalo. O muithung thwitung rok nokni phalwi chago, thailik rok phalwi chago ta. Mungsa kwrwi nadi, rang bo kwrwi, ri bo kwrwi. Ang abo khe cholijak. Hwnkhe tabuk nini bahamjwkno le norok call rok khara khlai? Khlaikha, khlaimani rang rohoi maya hinwi sao, swkangno khlaikha. Rang rohoi maya, sori hamya ma, bwsajwkno ba swkal mangsi chai tong kiphung. Phunuk paiya akhai hinwi sawi rang rohoi maya hinwi sao. Wngkha kai bike ni case kwlaio hinwi ukil mang rang nina nango hinwi rang rohoi maya, swkangni masa bo rohoi maya hinwi sao. Boraino phone khlaio chwnglai, box rohoya khoksa bo. Khe tabuk? Ek bosor, ek bosor 5 mas wngkha tabuk. Abo swkang to 3 bosor thangkha ang salo twimani. Tabuk ano pension maya mang hinwi sao. Ang pension mana nangano. Abo sana ang tam khlai bachinai. Bo ano pusinai hinwi sao. Nasinai pe, nasinai pe hwnkhe. Pusina rok hwnkhe bo phuru kok ri kang, mane kok ri mane abo. Oh, Biplab phaiphuru no bo sajak. Montri mondol phaiphuru no sajak. Montri phaiphuru sajak norok no pusinai bo khuk ri pusinai. Pension bo rinai hinwi sao. Nge phiya ba tak su jora mungsa phano maya kho. Maya. Nogo maya. Kuta maya. Ani bwsai bai chang lorai bwsai no bachinani bagwi. Bwsai nadi bohok rajak. Joto bwkhani tolani pathor kairing bai. Ba bo na naikha ba na naiya. Ngai nwng je tabuk buini hugo kamla thango. Thango. Khlaijao norok salo phalitham rok le mara macha. Akai somoi kwrwi ba, o haba rok kai kisa masa o, nogo khai masa masa ya kamni, yang ya thanani somoi kwrwi phatini masa ta, salo phatini masa ta. Nini cherai te obono thwinai no bari te torwi tong? Mane chwla rok torwi tong? Chwla kwrwi khe ang bwrwi kaisa tong chio. Abo boni porba bo tiyoi. Sudu nini cherai chwla masa no? Bibi le agini songsar kaijak ba. Boni porba bo tiyoi bo ano bo nahai maya. Tabuk nahamjwk no norok call khai phano, norokno pension maya, case kwlaijak, kwbangma kok tikhlai norokno sahorwi tongo ta. Mane bo pension maya, hwnkhe ang office o phainani, nini office o, mane ani office o phaina nangya, magoni buphani le. O, wngkha Kailash phaiching je office o thani, aro songwi naidi. Wngkhai jaga thandi hinwi sao bo. Khe tam tam rok, mane norok je mai masiya rok hinwi saka tam rok hinwi sahar borok bo. O, sojona bwthai rok tongkhai ba phalai jadi akhai rw sao. Ang le rang rohoi maya hinwi sao. Sejna bwthai rok phalai jadi, ba je manmani phalai jadi. Je manmani phalai jadi akhai hinwi sao. Abo kunu kok diba. Norok je usuk umor chakra wngwi tongkha. Buri chuk bura wngwi tongkha. Bahai khe o kok rok sajak na, mane nini uansukma le bobo hai. Tamoni bagwi norok no o bahai khe kok sarman kwlai khna. Ka boni uansukma tamo hai agini kok khe biyang thangla bo. Agile tam tam rok samani norok no. Agile pusinai hin sao bo. Tai sable pusinai, bono pusinai bupha bo sao hwnkhe. Pension bo rinai hin sajak. Nini angsla thwimani yagulo bo le chakri rok mana mankha. Offer double bile. Loge loge ano soina mani, office hoite bo phaikha offer, Biplab Kumar bo offer phaikha hwnkhe loge loge double offer manjak bile bo. Tamo je tabuk norok nini cherai ni je thangwi soi rimani rok, norok pension rok naharnani phuru office rogo thangkha hwnkhe norokno soi rok le nana nakha nahamjwk? Nakhe o dino, o nawai no insurance ni rang rinani hinoi chamai twlangwi thango, bahamjwk kai noro bwsajwk, ani hamjwk kai nogo se twlango. Bo pha se twlango, gari auto reserve khlaiwi mono office o. Twlangmani yagulo norokno tamo khlaikha? Twlangmani yagulo ani to khorang paiya, bwsa thwimani sokma tangkino se wngkha. Ang to kha khamwi kabo. Kapkha kaino, tamo wngkha, mokol bo durai durai, naithok maya, lekha bo swina rwngya, mung ponto swina rwngya. Ekta aikho swkangni kisa swina swi maka. Gilama soi nana nango hwnkha kotor. Hwnkha ang swi maliya, hinwi bokhorok jagwi tongkha, kok bo paiya, jagwi tongkha, ani bwsai bo logi chwng kuta sisiya hwnkha, bo bohok sajak. Bwsa thangwi nainani, kwthwi nainani thangkha, lama kwcharo bo obo hai wng thangkha. O hai khe no boni bo pathor khai thangkha. Kaino soi nakha, insurance ni rang rinani, rang manani chamani. Kai 11 lakh mankha, kai kwcharo tongnaino 1 lakh rinani, chwng jono 5 lakh rang rinani hinwi sawi. Ano twlangwi mono office o auto reserve khlaiwi bwchamari thwimani sorodo. Ang kok swimaya jobab bo nwng tongkha bwsa kama bagwi lengo sichao kwlaiwi. Kaino bo bihik bai bwsa bai bwsajwk nogo kwlangkha. Bwsajwk ani bwrwima ko, ani hamjwk, bono kwlango, kai chamajwkno kwlango, ano tete twlango. Ya murku koto koto bwsa kamani, ha? Bwsano kamani, bwsano nukya. Ase tho cherwngwi cherwngwi auto reserve khlai thangba. Ani ahanokno kaisa twlangkha, bo kuta maya, bono kaisa logi twlangkha, kuta siya. Akaino bo kotoni chonchoma riwi ano swidi, puila swimani aikho thaikya. Tei switi maliya, thaikya le swikya. Ani bumung thaini swikya. Thwimani ten dino? Thwimani ten dino do office o. Mane sokmani ten dino ta? Sokmani ten dino. Phaisa bi office tongya de bo mono office ta bo arono bo duty to. Bo arono posting to. Bwrwi masa. Kaino offer ulo khai phaikha. 11 rang bo maliya, kuta bo maliya. Kaino bwsano khama twlangna hinoi borok rang 5000 bwswk rwkha. Aboino thangwi bo tairok wngkha, abo to twlangbai kha. Ani pension simi chang tabuk naio. Joto rang thang phano, nok kwrwi phano, khai phano. Mane chawi tongnani nwng hinle umor chakra tabuk borok manwi khunwi buini hugo kamla khai phano to. Ani je sokti tongsa chang chana ang kamla khlai chawano. Bui jotono bagan gana. Sabo nono yago nanai burchuk burano. Ani bata jora ang mana nang pension bata ang salo thwimani. Nwng chakri khlai chadi. Iya khaiba nini chakri khlaimani nwng pension ya khai half ma wnglainai. Half se ang naio. Ordek ordek ma nailainai. Ma nailainai. Ya khai wngna kwrwi. Nini bahamjwkni bumung tamo sikomo? Susmita Reang. Buphani mung khai Miranjan Reang. Bumani mung khai Baling Reang. Nini busukno khatang phano nwng nukya ta ma nukya? Nukya, nukya. Nukya? Nukya. Nini busuk, busuk rok umor wngkha? Bwtang ko wngkha na. 7 bosor khe mane. 7 bosor? 7 bosor ka kha. 7 bosor na. 8 bosor na. Bupha tongphuru 3 bosor wngkha do. Tei bupha tabuk bwswk wngkha, maybe tin, char, panch, soi, sat. 7 bosor wngkha. 7 bosor. Tabuk nini 7 bosor 5 mas. Nini sanmung hwnkhe bo chakri khaikha nini bwslani bodla. Hwnkhe nono o chakrini pension phano rithun, omo hai ta. Abo naio.